اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана дешаш хилча жайна муьлха жайна ду, хӀокху жайнан чохь хӀун дуьйцу, цхьа доцца вайна хуучу барамехь шуна довзийта хьовсур ду-кх вай. Вай тахана дӀадолош долу жайнан цӀе 100 хьадис, 100 хьадис аьлла цӀе йолуш жайна ду хӀара. ХӀара лераме 100 хьадис Бухари, Муслим чуьра схьахьаьржина ду. ТӀаккха Бухари, Муслим вайна массарна вовзаш ма-хиллара воккхачу Ӏилман стаг ву, тӀаккха къаьсттина хьадис Ӏилмангахь воккхачу имам ву ши. ТӀаккха Бухари, Муслими жайнан чуьра цхьаллиг цхьа хьадис даӀиф дац, дерриге хьадисаш бух болуш ду, цӀена ду. Цул тӀаьхьа хӀокху жайнахь хӀорш схьахьаьржира Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дагахь Ӏамдарехь дуьххьарлера некъ охьабуьллуш билгалдина ду уьш. ТӀаккха хӀокху хьадисаш юкъахь баш-башха, бес-бесара теманаш эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь. Бес-бесара теманаш юьйцуш хьадисаш ду. Цхьадолу хьадисаш ахкамаш дуьйцу, вукху хьадисаша гӀиллакхаш дуьйцу, вукху хьадисаша, тӀаккха нахана юкъахь лело дезаш долу белхаш буьйцу, иштта кхидӀа а. ТӀаккха хӀара жайна вайна ма-хаъара жима жайна ду, кху чуьра хьадисаш чӀогӀа доцца ду. Иштта хӀорш доцца вовшахтохар бахьана дагахь Ӏамош волчунна дагахь Ӏамабо атта хилийта гулдина ду уьш. ТӀаккха вай Дала мукъалахь хӀара жайна дахка ца дан хьовсур ду вай. ТӀаккха хӀора дарсехь пхи-пхи хьадис доьшуш, тӀаккха кхето везачохь кхета а веш, дӀахьур ду вай хӀара болх Делан пурбанца, Дала мукъалахь. ТӀаккха веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара хьадисаш дагахь Ӏамо а, кхарах кхета а, кхаьрца Ӏамал яр а лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.